මගේ ෆෝන් එකේ බැටරි අඩුයි. My phone battery is low. මගේ ෆෝන් එකේ බැටරි අඩුයි. මගේ ෆෝන් එකේ බැටරි අඩුයි කියලා ඉංග්‍රීසි වලින් කියන්න පුළුවන් My phone battery is low. My phone battery is low. Where is the charger? Charger එක කොහෙද? Where is the charger? Charger එක කොහෙද? Where is the charger? Charger එක කොහෙද? The phone is ringing. The phone is ringing. Phone එක ring වෙනවා. Phone එක ring වෙනවා. The phone is ringing. Signal අඩුයි. එහෙම නැත්නම් අපි කියනවා සිග්නල් නෑ ෆෝන් එකට. There is no signal. There is no signal. Signal නෑ ෆෝන් එකට. There is no signal කියලා කියනවා. ෆෝන් එකට සිග්නල් අඩුයි වගේ යන අදහස අපිට ඔය විදිහට ඉංග්‍රීසි වලින් කියන්න පුළුවන්. I'll call you back. I'll call you back. එහෙම නැත්නම් I will call you back. මං ඔයාට කෝල් එකක් ගන්නම්. I'll call you back. මං ඔයාට පස්සේ කෝල් එකක් ගන්නම් යන අදහස. I'll call you back. මං ඔයාට කෝල් එකක් ගන්නම් පස්සේ. I'll call you back. එහෙම නැත්නම් I will call you back. මං ඔයාට පස්සේ කෝල් එකක් ගන්නම්. Turn up the volume. Turn up the volume. සද්ද වැඩි කරන්න ෆෝන් එකේ. Turn up the volume. Turn up the volume. Phone එකේ සද්ද වැඩි කරන්න. Turn up the volume. Turn down the volume. Phone එකේ සද්ද අඩු කරන්න. Turn down the volume. Phone එකේ සද්ද අඩු කරන්න. Turn down the volume. Your phone is vibrating. Your phone is vibrating. ඔයාගේ ෆෝන් එක වයිබ්‍රේට් වෙනවා. ඔයාගේ ෆෝන් එක වයිබ්‍රේට් වෙනවා. Your phone is vibrating. My storage is full. My storage is full. මගේ ෆෝන් එකේ ඉඩ නෑ. අපි කියන්නේ මගේ ෆෝන් එකේ ඉඩ නෑ කියලා කියන්නේ my storage is full. My storage is full කියලා කියනවා මගේ ෆෝන් එකේ මෙමරි ඉඩ නෑ යන අදහස. මගේ ෆෝන් එකේ බැටරි බහින්ඩයි යන්නේ. My phone is running out of battery. මගේ ෆෝන් එකේ බැටරි බහින්ඩයි යන්නේ. My phone is running out of battery. මගේ ෆෝන් එකේ බැටරි බහින්ඩයි යන්නේ. My phone is running out of battery. My phone ran out of battery. My phone ran out of battery. මගේ ෆෝන් එකේ බැටරි බෑලා. My phone ran out of battery. මගේ ෆෝන් එකේ බැටරි බෑලා. My phone ran out of battery. Your phone is about to turn off. Your phone is about to turn off. ඔයාගේ ෆෝන් එක ඕෆ් වෙන්නයි යන්නේ. Your phone is about to turn off. My phone is about to turn off. මගේ ෆෝන් එක ඕෆ් වෙන්නයි යන්නේ. My phone is about to turn off. මගේ ෆෝන් එක ඕෆ් වෙන්නයි යන්නේ. My phone is about to turn off. මගේ ෆෝන් එක ඕෆ් වෙන්නයි යන්නේ. Something is wrong with my phone. Something is wrong with my phone. මගේ ෆෝන් එකේ මොකක් හරි අවුලක් තියෙනවා. මගේ ෆෝන් එකේ මොකක් හරි අවුලක් තියෙනවා. Something is wrong with my phone. මගේ ෆෝන් එකේ මොකක් හරි අවුලක් තියෙනවා. Something is wrong with my phone. My phone is damaged. My phone is damaged. My phone is damaged. මගේ ෆෝන් එක කැඩිලා. My phone is damaged. My phone is damaged. මගේ ෆෝන් එක කැඩිලා.